Chez Chloé, la nuit sans bracelet, ça donnait ça. Et avec bracelet, bah ça donne toujours ça. Pour David, avant de dormir avec la bague, l'ambiance était plutôt comme ça. Et avec la bague, faut avouer, il y a moins d'ambiance. Chris, lui, il empêchait vraiment Emilia de dormir. Avec l'écarteur, bah il empêche toujours Emilia de dormir. De son côté, pour Romain, avant la nuit, c'était comme ça. Avec sa ceinture autour du visage, c'est sûr, c'est un peu différent. Un peu. Quant à JB, les nuits, c'est plutôt en mode avion qui décolle en temps normal. Et avec son orthèse, bah on n'a pas pu savoir car JB l'a enlevé au bout de 30 minutes, il la supportait pas.